الحمد لله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walla tigana, wa kufana, wa mamana, wa ɲagana, a ga no jidi fasanguntaxuy. Na ɲampo maxa dexontaxu be go kitta tigandi moxo be, a do tiganden kontoye. Wa axinun do mare muncu su nuwarini o wi kufana o wi mamana, khassa soro benu ga gollini o dangani STV. O wa golɲangano ŋa o wi kufana o wi mamana, walla ɲagana Alla ga no ji, o di jidi ula lingintaxuy. Alla ga no di wari jaxaw yu gille do yonki saha yalla mbatten kamma. O su ga haqqati kebe di be su watu nanti xarlanu ŋuɲi haqqatin kiɲe. Xarlanu ŋuɲi haqqatin gana kiɲe, silahanda be gan xawa ɲana xaranmoxonun da, a do xarlemmon da, a do terinkandano, xarallemmon xa sarano. Be sun xawa na hoyo go terinka, ku do a lemmen ga parene katta xaranŋe ŋa moxo be. Ku xa benu ga lemunun xaranŋundini, xa gan xawa ɲini alhala be kamma, a suna katu i xalli taxen kitta, dina ke a ri na hoho dambe ya kono dangani. Jikkunu ɲana nonŋa, ɲangollu ɲana nonŋa, gemu xannu ɲana nonŋa, ladanu ɲana no, tuwano ngi kamma. Gelli duna ganni, gelli darun xasi, tuwano nga terne kun kamma, mo o danke lenki. Kun tuwano danken tere kille, a ya ɲa sababu yi tuwano nga bogu, a ya ɲa sababu yi haqilanto nga bogu, a ya ɲa sababu yi o ga ɲa mare moxo siren kamma. Kun ga na toxono, mare moxon bonnowa, tuwaxun kite moxon bonnowa, gese mirindi moxon ŋa a bonnowa. Walla ɲagana Alla ga na xeer do jam ɲaŋo da xa sudangani. Jikkunu benu ga yere, o na joppana tuwanon kara ɲa hanannani. Ke ɲane xaranŋundano. Xaranŋundano nan xawa ɲini jikku yogo a kamma. Bawoni serenga di remmen cara na xorondi. Maga kiɲene haqqati yogoyi, awa munda ke leminen xara. A da lemine ke wutu na denge xarala yogoyi, kudo lemine ken xara, a na munda lemine ke na xowatu, a na munda lemine ke na ɲi jikku a kamma, a na munda lemine ke na ɲi siroye xebunte yogo a kamma, kudo a ni du naha, a ni kahun naha, a na ɲa sababu i na ɲi Alla yamariyen kamma. Xaranmoxo be xa gan xawa nan cigi ke lemme da ken cigirayi, xaranmoxo ke xan xawa du korosini a ɲi alhaala yogo a kamma. Xaranmoxo ke ga ma ɲa sere sobe, lemine ke nta ɲana sere sobe. Dingira, ay ten xebuyen da a deri xallaxu, a remmen ciroye, a na ŋiɲen jabandiye ɲa maxa. Ŋiɲen ga na ɲi ŋiɲa jabandinte ŋa soxanpo gemunte soxanpo sire. Hayindano ɲaxon kane, igano ɲaxon kane, hatandano ɲaxon kane a sirono. Xa ŋiɲen ga na bono, jabande gantayi, soxanpo kebe ga noxondi, a hayinden nta haramparono, a remmen nta sirono. Kendi kuna, soxanpo ga na ɲi leminen dangani xarlanga, xaranmoxo ɲani. Xaranmoxo nan xawa ɲini jikkunu benu kamma, o na munda na xonnu ko ke ɲa noxondi. Ke ɲani xaranmoxo nan xawa na du korosi siri. A na tu nanti Alla korosinden ŋi kamma, gundon do bangayen cu, a ni du korosi ga na ɲi hoho dambe dabarni. A tere moxondi ba, a digamundi ba, a sexondi ba, a na tu nanti xa tuwaxu kebe gi maxa xalihe ho ɲani, xalihe ho sugadi duntanpo ɲani, duntanpo sugadi rinantirindiyaya. Alla da suhunun xebunto langa. An cuhunu ku xebunto ɲa sababu yi an paxele ke katuna ho raga gelli tuwaxu noxondi. Alla ga da kebe kinanga, an ga da tuwaxu kebe tu duntanpo ɲani, Allahu subhanahu wa ta'ala a wi kome su tirindini duntanponŋa. An na maxa kanu tuwaxu ke kininden noxondi na digame dari, na digame haramparondi an ta xawa. Digame be gan xawa nan koni moxo be, an na koni moxon korosi. Digame gan xawa konini haqqati be, an na haqqatin korosi. A gan xawa konini kebe da, an na kona da, a koni moxo sire, an na ken xa korosi, an na koni dangani. Maxa n tuwaxun paraxu do duna battenŋa. Maxa duna muru da n tuwaxun battenŋa. Al Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, tuwana xore yani, a na gelli madhabin gumu ku naxati, i sere sikkandi ɲa yi. Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, a do al Imam Ahmad ibn Hanbal. Ken Imamu Shafi'i a ti, "ليس العلم ما حفظ." Tuwaxun pe ti ku benu an ga di tanga xo tuku de. Hani. Tuwaxun ni kebe ga da soron na hani. Ke be ga da soron naha. Ken di tuwana ŋa na dume, du maxa fakken kamma, du xoronden kamma, Allankannen kamma, du maxa yankayin kamma, du korosinden kamma, hara tangi honga ma gabo, soronga na hanki tata digamu ku da jikkunŋa, ken ɲa ni tuwana ŋa, hari sere ga na ɲi no a ga da xotun po gaben tanga nan xotay. Ken ɲa ni salaf no ku yogondu banu be da koy ti, حق على العالم, ke ni haqqe ɲa yi tuwana su kamma, أن يتواضع لله في السر وعلانيته. Na du maxa yanqa Alla da gundun do bangay. Tuwaku murana. Xarlemma xaramoxo nan xawa na du maxa yanqa dangani, maxa hay nan tin xarlemma ɲa ni, nan xawa nin cago ɲa ŋa ya. An ke ŋa na ɲi xarallemma ke ga ma du maxa yanqay maxan kuton xara bakka an ke maxa. A te latu ku bakka ko xa maxa. Ken di haqqe ɲa ni muslime su kamma, o na ti wajibi ɲa ni xaramoxo sire su kamma, an nan du maxa yanqa haran xarallemon dangani. I na jikku ke sagara dan batten ŋa. Jikku hillandi be tuwana ŋa n xawa ni du korosi madrasa lu ŋa ɲi i hay wuɲini. Xarlanun pay wuɲini. Gemmun pay ɲana. Soron pay xali he honu lo nan kitten di i jikken xote nan tan ni remmu ku jikkondiya. Ken ɲa ni أن يصون العلم كما صانه علماء السلف. Be su tuwaxu be ga maxa an nan tuwaxu ke korosi na tanga. Salaf nun ŋa o soro siri samanto benu ga dangi nan xaso. Tuwaxu ɲi maxa xa i da tuwaxu ke tanga de. I da tuwaxu ke korosiya. Alla ga da ke be wutu na saxan kamma gelli sharia, an na ken dabari. Wurgintaxu na ken ɲa di, tumay na ken ɲa di, kana dagay ɲa ken ɲa di. Maxa tuwaxu ŋutu an ga mu ɲana ti Alla duna lumpiya. Tuwaxun nan dara ken da, an xora ken da. الإمام الزهري رحمه الله تعالى ti, هوان بالعلم, lampuntaxu, walla an na ti tuwaxu roxoye ma dangi, أن يحمله العالم إلى بيت المتعلم. Xaranmoxo, an ga na giri nan daga xarallemon cagata, na tuwaxun kiniya, i da nta xawa. A ti ken ni loxontaxu ɲa yi tuwaxun di de. Daro i nta xaranmoxo ke dangani ken di. Ken di tuwaxu ke tanga, dangon na layi. Maxa ɲa godo hilli do taxande, an ke na bonte, an nan pudin citi nan daga xaranŋundi do kunŋa. Haju ŋa na ɲa ga do a batten ŋa, tuwanun kite salafunun di, i ga telle tunka ɲugu lemmon xaranŋundi. Tunka ɲugu kuremmon xaranŋunden peti hadu me xore yi tunka ɲigaxu ke di, a heti hoyi nanti na xo a murri maxa, tunka ɲigu gabinte, an ga na remmon xaranŋundi i ga na siro, i ga na tunka ɲigaxu ke xeyi, i halle sirono wa. Haju ɲa ga na Alla wa gilli nan daga, kanda ɲi kinga he, an kaman nan tuwaxu ke daro, an ga n xawa telle taxu noxo be, an nan daga taxuno, an ga nta xawa taxuno noxo be, an nan lato bakkano. An di benu ga n xawa terne, an do kun nan tere, an do ku benu ga nta xawa terne, an nan lato bakka kunŋa, maxa tuwaxu loxo. Maxa tuwaxu loxo, ken ni jikku ay xaranmoxo nan xawa nan lato bakka kenŋa. Jikku sikkandi be xaranmoxo nga n xawa dabarni, أن يتخلق بالزهد في الدنيا. An nan du jikkundi ti duna dumballiyen ŋa. O matan nan maxa telenŋo dunayi. Kan nan ɲi duna dumballiyen ɲa jitanten ŋa n condomen ŋa. An na duna hincane loxondi siri xarallemon dangani, i na katu telenŋono laxara, i na katu telenŋono Alla muriyen ŋa. An na maxa ho dabari, an bire ke noxondi kebe ga n du torono, a ga ɲimme torono, a ga n koren torono. An na lato bakka ke ŋa jikku naxa sinto, jikku roxo an na lato tiya. Duna fitina, an na lato bakkay. Tuwana sugadi an ŋa tu nanti, duna ni howayi an talagarni, duna ni howayi a gilliya, duna ni howayi an da toxo. Duna ga na ɲa ga an ke ɲaxon kane hi xorey. An ken katunu duna jasayen koyini xarallemmu ŋa kan moxo. Ken di xaranmoxo ŋa na ɲa duna remmen ŋa. Ken lanta xarallemma jonkoyini katta duna dumballey. A ra nta xarallemma jikkundini laxara xanuye kamma. A ra nta xarallemma jikkundini Allanpinun xanuyen kamma. يحيى بن معاذ من أحد السلف a ti, لو كانت الدنيا تبرا, o ga na hayi duna ga na ɲi kanjura ɲa yi, xa wa ɲemene, يفنى, a wa ɲemene, والآخرة خزفا يبقى, laxara ga na ɲi benkette ɲa yi, ma tuha kette ɲa yi, xa wa toxo, a di tuha kettaxu ke su, لكان ينبغي للعاقل, an xa wa haqqilante su da, benkette be ga toxo, an nan tigitin ke ɲa yi, di nan ta kanjuran ŋa, a ga ɲeme nan kitten noxondi. Kan moxo xa ni, hinun ta kundu ɲimme, duna ni benketten ŋa, alxiyama, laxara, ke ɲa ni kanjura muman ŋa, Alla wallen ŋa non ŋa, arjanna wa non ŋa, komo sirun do Allahu subhanahu wa ta'ala gemme, ken di sere maxa duna sugandi, an ga ɲaana duna remme yi, an ga ɲaana du koyinte do duna yi, Xara lemmo lanta duna dumballe jikkutu nan ken kamanga. Xara lemmo lanta telengono Alla mpiya tanken kamanga, bambe gi kane amma ɲa ɲaxa maxa sire. Naxatandingani kebe yi, xaranmoxo ngan xawa du jikkundini tayi, xaranmoxo na maxi tuwaxu ɲa dunarampi murundey. Tuwaxu nan xora kenda. Anda ɲa do kanankaxu murundey. Anda ɲa do gidu do toxolimu murundey. Anda ɲa do naburu murundey. Anda ɲa do dunanan koy, dunanan mugu. Nimmenun piri. An ken na tuwaxu muru ke ɲayi. Ken ni masibon po xore ɲayi. Tuwana sobe jikku heti kenga, xarangana jikku heti kenga, sara nanti remme wutuna kini xarangana yi a ga jikkuntu ken moxo ayi. Kembire, sarana sugadi remme ŋutu, na kini xaranmoxo ŋa, a simmay maxa, nantana jikku xebunte ɲa kamma, nantana siroye xebunte ɲa kamma, nantana alihala sire ɲa kamma, alihala be i remme ŋana ɲaxe da batte ŋa, a ga ɲana xumbane xirisi sire ŋa. Ken ɲa sabu da al Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, a ti ma tuwaxu muruti du koyintaxu i kempe. I ke nateya, wadidtu, nateya. Anna al khalqa, tage honu ku, ta'allamu hadha al ilma. Ke tuwaxu be i ga muru, nu i na muru, ala alla yunsaba ilayya harfun minhu. Har sere ga ma ti nke Imam Shafi'i ti. A xaw to giri dangi na digamu yogonu yi, o ga ti Imam Shafi'i ti. Tuwana nanti na digan ciren ko, a toxo limunda toxo sire ɲana kendi. Xa xalasi xebunten cabuda, Imamu Shafi'i yo ti, i ke ga da digamu benu ko hari ga siro, i na munda soron na digamu kutu, i ni du nahatay, hari ga mati ke Imamu Shafi'i ti. Ke ani tuwano, i haqiqa be ga kamma. Na du muxundi, du koyintaxun ta di, du warinden ta di, du mugunden ta di, du gaganden ta di, du narankaxu mugunden ta di, i kunta gidu do toxo murunu, i nta nabure murunu, i na Allahu subhanahu wa ta'ala ye soɲa murunu, ke ɲani da xarlen kallanŋunton kita, i halle, i ga da dinan canki, i kiɲe xaburanga har say golli siru makuti. Tuwanan nan xawan nan du latondi bakka hadumenga. Hibe ga do soron kittende an na ɲa abada. An ke ŋurnu do kebe ga do soron kitte ɲayi. An na lato bakka kenga, kenne howayi, a na tuwaxun xima ɲa yanqandini soron kuttundangani. Sufyan ibn Uyayna, min ulama'i ahdi salaf, a ti, kuntu qad utitu fahma al-Qur'an. Nke, ɲe Qur'anan fahmi moxo sire Alla da kininga. A tafsiri ɲani ba, a xaran moxo sire ɲani ba. Falamma qabiltu surra, a ti biran be n ga da urdun pollaga min Abi Jafar, Abu Jafar ay, sulibtuhu, Alla di n kuma Qur'anan tuwaxu. Allahu akbar. Qur'anan tuwaxu, a wa gilli sere maxa ti dunarankaxu muriyenga. A ti, fa nas'alullaha ta'ala al-musamaha. Walla ɲagana Alla ga na yan po maxa. Sufyan ga na ɲi, a ga da kanŋe laga tunka ɲigonga. Ken ɲa kannen cabuda a ga ti mungudu Qur'anan tuwaxunga. O xa ga na yille katta kitabunga, o ga ɲini Sufyan ga da tuwaxu be ko a ga jongini Alqur'anan. Fasaru be siru, fasari siru benu ga maxa. Digange munto benu ga maxa. A ga da kusu konti nanti ke mungudo Qur'anan tuwaxu ɲayi. An na mani simmana lenki kotanga, o ga me xutunu do taxuranun do sigiranun do palasinu ɲayi, o ga me xutunu duna, o ga me xutunu moto laxa xoto marandenga, dorko xora xobondu, ka xora xobondunga, duna murundenga, o ku taxunu na mani terinka. Ke ɲani lenki an ga na ɲa hamana serenga ga mustawa be, kumbana an ke ɲimme na samenya nanti, daru sere ke be nga ɲa walla ma yani key. O walla ɲagana Alla ga na xeer do jamu ɲaŋo da xa sudangani. Karagandingani kebe, tuwana, sorondi remmu ŋutu nan li kinanga, nan tanni xaranŋundi, an ni jikkundi, i jikke maxa, i remme ke ɲana xumbane xirisi sobe ɲayi. Kendi kuna, an ken na lato bakka dingiranu benu tuhumanta dingirangani. I ga na ti yere ni sangano ɲa palasiya, maxa tintono lato bakkano. I ga na ti yere ni dolomini raɲayi, maxa tintono lato bakkano. I ga na ti yere fayano ɲana me ɲinino, ndongodu ɲa taxuraxeni key, tuhuma dingirangani noxu suyi xaranŋundana ɲagananga, lato bakkatinonga, an ciraxun naganiyen da tanganden da, kudo xadi soron na ɲaxe danga ken jikku siredi. Hara ga na ɲi, noxu be an ga tu nanti dagayenga nonga a makka be, xa tuhumanga saqqin kamma, an na soro ku tanga bakka hinu hilliya. Ho hanan ni maniya, i maxa jikki bure wutu tanga, soron na jikki bure wutu tanga, an da soron londi junubu di, danɲi metaxura burun korosindi mbalaxunga. Kendi kuna, tuwana na lato bakka dingiranu benu, tuhumanga saqa kamma, lebunga saqa kamma. A ga na ɲi hadamaren me siroye ga na ɲa an kabana tuhuma dingiranu ŋuruyenga. Farenŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a da i'tikafun dabari, i'tikafun ni maniya, nan daxe misiden di sunxason dallagare, na du duraxundi Alla batten do Alla hinkonnenŋa. Faren cunna yogo ani kenŋa. Faren ɲi misiden di ken moxo di, a di yaxunta me kamma, a yaxe yogo wanonŋa Ummul Mu'minina Safiya, a ra kuɲi, wuro ɲani yaxare ke ga yillene, faren daga bagandi killen di. Soro hilli yogo do faren da me ɲi, i da faren ŋari killen di a do yaxare ke wa sikki. I ga da wari i ga ɲi tere moxo be di, i di tanjiwondi, ko annabi ɲimmen do yaxare yogo hay sikki. Faren ti ala rislikuma, xa toxo xa tere moxo be xa ga ɲa di. Innaha Safiya. Ke heti wandi yaxe de. Ɲaxe ɲani ke Safiya na rin kuɲiya. Faren payi tuhuma dingira nga da di du xurandi. Tuhuma dingira nga da di du senondi. Ken da koyoyi nanti na lato bakka hoyi. Tuhuma ngari ni kebe di. Yere wuraxu nga bonno kebe di. Dango nga bakka nga kebe di. Maxanci hendi miso nga sakka nga hoho di. Xaranga nan xawa na lato bakka kenŋa. Sakka sere be ga i gire mungutu na likina nga nanti anni xaranŋondi. Jikku tummundi ngani kebe yi, xaranŋundana, maxa ɲa i ga na ɲi sallen cigindini anke ŋa taxunu. Maxa ɲa soron ga na ɲi jakka baganden pinkonnenŋa, naburu nebe ga anke maxa, anke pajunta jakkan piye, anke maxa, jakkan nan xawa kappame na lakina anke ɲa yi. Maxa ɲa sere yi anke maxa, a sun xawa ɲa kuɲini anke ta sere kuɲini. Maxa ɲa, an ga na ho bure ŋari anta ɲa kabandini bakka yi. An ga na ɲi soron ŋari anti ɲamarni ho sire yi. Tora ga nan kita Alla batten di ma xirinden noxon di dunana giri. Alla nte sabarni, maxa ɲa kunŋa de. Man na ɲi na ŋari jama misidun di, gellanga ma ɲa wadana nan cama nan kenŋa ke, maxa ɲa sallen ga sikkan palle. Bawoni soro ɲa xa maxo ɲananŋa. Maxa ɲa sere yi, a na ɲi sere be ga ti na an ga na hari kari kuɲi anta kuɲinden cagandi. Sakkati ke an ke na sere joppa kuɲinde. An ga nexe xaralenmo ŋa, har Alla ntan xaralenma kuɲini. Bari xaralenma be ga nan kuɲi, Alla nta jabini, jabindi moxo sirenŋa. Kabande Alla nta ɲana, ɲamarindi moxo sire Alla nta ɲana, bari xonnaxun katundi dokko ɲana an ken kitten di katta xaralenmo ŋa, an ken maxa ke ɲane xaranmoxon cigiranŋa, hoho gani jikku sire yi, xaranmoxo gan xaralenma gan xawa na ɲaxe danŋa, anta dabarni. An na maxa ken dabari, an na tu nanti toran xa na do ku battenŋa, an ga na ɲi ku kamma ma toran gari danŋa, an na sabari di battenŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala da ko a ti, "Wasbir ala ma asabak." An na muɲi, tora be gan kitta Alla mpinu ku ya xa muriyenŋa, tora be gan kitta hadamarenmon xaranŋundenŋa, tora be gan kitta dinan pasandenŋa. An da ke sabari wari kundu. Ke na gelli hi xore ɲa yi seren gan xawa, an nan du da demindi nan condo me ndemindi da battenŋa. Maxa duŋe an na ɲi gollu kamma, gollu benu i sellan paramparon ni jaxa soron ga na yi ngay gundo noxon di, i nan bexunuwa. An na tu nanti ken ɲi ho ayi, hadamarenmen a nan du ketunde ɲani kenŋa, du jambay ɲani kenŋa, tuwaxun xudanden cababu ɲani kenŋa, xo ga dangi Sufyan ibn Uyayna digame ke moxo be. Jikku ɲerundi ngani kebe yi. Xaranmoxon nan maxa ɲi wirdu suntanke maxa Alqur'ana noxon di abada. An ke nta Alqur'anan xaranŋa few. Bal xaranmoxon nan xawa an na Alqur'anan xara, an nan cimme Alqur'ana ke ayanun kamma. Ɲamarindu benu gari an ni terinka, kabandu benu gari an ni terinka nan golli tiya. Ɲinanun do baxa baxandu gongondu benu gari an nan telenŋoy kamma, an nan maxa Alqur'ana ke saxundi nan mungudiye. A xa yogonu wadi. Kun Alqur'anan xaranŋen ke, ken ni sallen bane, a xa yi xadi xaranmoxonu ɲa yi. Ke be gan xawa ti xaranmoxo su yi, an na Alqur'ana ɲa an golli hananŋa. Tuwana daru hilli i ti kun nimisi, i wuyun lagarunŋa, manni ga mi wuyun cu su ɲa Alqur'ana ŋa. O ga na kun tuwano konanda, an ke ɲimme wala samene. Ma an na i di wuyun muma mumancu ɲa dinan xidimande ɲa yi. O hanan ni koyi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A di wuyun muma ɲa bida dunkonu ngaren bangandenŋa. A di wuyun muma ɲa Alqur'ana bangandenŋa. A di wuyun muma ɲa sunnan pasandenŋa, tawhidin pasandenŋa. Xa kallen gari na ya ti, "Wadidtu lam ashtaqil bil Qur'an." Nke na te, yelli nga ma ɲi sere ke be ga di wuyun muma ɲa Alqur'ana ɲa xaranŋenŋa, a do nan cugude Alqur'ana battenŋa. Hillandinni koy Sheikhul Mashayikh, Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullahu ta'ala, a kona digamun noxondi nanti, i na te i ga mi wuyun muma ɲa do Alqur'ana ŋa. Ma annahu nanti, a ken xa da tafsiri dinka dinka bagandi, soro ɲaxe ŋa ken ŋa. Ken ga na ɲa ga nimisi do Alqur'ana batten ŋa, nke da nke na mani konno kallen ŋa na ri, o ga na ri kallen texendi. Alqur'ana ni kitabi dare be, a ga komen nxidi fatana xaburan noxondi, an ke ma golle ti Alqur'ana yi, an ta Alqur'ana xaranŋa, an ta ɲamarindun kamma, an ta kabandun kamma. Bal ke be ga n bura xaranmoxonu ɲogonun ta hara xaranmoxo siren kamma. Ke su kamma, i wa hinna xaranmoxaxun cigiran palasi fakken ŋutten ŋa, a do xaranmoxaxun durxoronden ŋa, a do xaranmoxaxun jibaqi dinkan pananden ŋa, dalile su kamma ga he, a na ɲi ku ɲimmenu di halle koyi, Alla kitaben ŋa. Al Imamu Ahmad ibn Hanbal a ti, an xawa seren na Alqur'ana ɲama bito ɲeri su ga di, a ke ɲimme ɲi gollini ke ɲa kamma, salafunu ɲi ke ɲa kamma, ke ɲane a kitabu yogonu wa di watini, Tasbi'ul Qur'an, walla Sub'ul Qur'an. Kun kitabu wa digamunu ken kamma, walla ɲa ga na Alla ga na xeer do jamu ɲaŋo da xa su dangani. Jikku segundi ŋa ni kebe, xaranmoxon nan xawa na soron golallen maxu ti tage jikku sire ɲa. An ga xarallanŋa xarallenmon jikku, golallen maxu ti jikku sire. Xarallenmon caxano, xarallenmon carano, xarallenmon maremmu, xarallenmon kappallenmu, i wari ni remmen jura xarallanŋa, an ni golallen maxu ti jikku siren ŋa, an na giya siren koyiya, kuɲinde na sanqi be naxa, an na ken dabari, buttun xasa ga nan kita, an nan butti xaye ke toni, tora ga na ɲandi, an nan tigiti tora keyi, an na soron pasu an duyi. Maxa ɲa hisu gari, an ken nan duwa walla ken pi kane. An na ɲa sere telenŋontaxu. Hari ken telenŋontaxu ga na ɲi, a ga n pakke yogo a bonondini, madama ɲenge n ga nan kita golle ke di, an na ɲa sere sere telenŋonten ŋa, an na an xennen bangandi soron dangani. An nan cigi soron mpajunun jaranden ŋa. An nan maxa digan bure ko soron dangani, an nan duroxoto na moxo moxontaxu katta fuqarun do korinton ŋa, an na an taxallenmon ŋa ni daro, an ga taxurabe, i ga ta ɲani ke xaralaxu nana mudirin ŋa, a ɲana kananken ŋa, a ɲani fulana an ga xaranŋundini doke, taxallenmon na xaranŋundanan jikkuntu an ŋa. An maren burtinton natu nan tamme cenni xaranŋunde ɲayi. An kappallenmu, an terallenmu, an ɲaxuwallenmu, i natu nan tanni jikkundindana ɲayi, ke ɲana nga ku jikku xalasinto kamma, xa ŋa ɲimme ga na ɲa jikku loxen ŋa. Ken bire, i ti dantimana lemme, seren nta jaragini ti legeye de. Ha be ɲimme ga na danŋen timi, ko na ke lemme jaragini nanti a wa legene. Ken da an ke ɲimme be ga ni xaranmoxo ŋa. An ga nta jikku sobe kamma, an nta jikku xalasinte kamma, an ken xarallenma do jikku bure ga na ri, ma ga na tere jikku loxaxu kamma, seren nta ken xarallenma jaragini. Ken di kuna, o na Alla ɲaga, Alla ga no wari jaxa, alihalan po siren ŋa. Awa gelli ku jikkunu be no gi konno xaranmoxon nan xawa na du tanga bakiya. Hasidaxu, a do xonnaxu, nan butu tanduyi, an butten ga ɲana tanke ɲimme, a bada i da kiya ɲaŋin ŋa. Xa Alla xosen ga ɲana dingiranu ŋa, an ken paju sunta da, an nta buttu Alla dangani. Jambaye, Alla xenŋa di. Du xoronde, Alla xenŋa di. Du koyintaxu, Alla xenŋa di. Kawaduntaxu, Alla xenŋa di. Du koyintaxu ndo du mugunde, Alla xenŋa di. An ken xaranmoxo, an ken maxa sadaxanun nan xawa kini nan ke ɲayi, xa seren nta an ke ŋalla sadaxindini abada. Kutunganaxu xote ɲana an ken maxa. An badu manten na wandi xallu ɲa kamma abada, an ken nta ho wutu na kini sereyi. An ken na du maxa wa, jankandu maxa wacce ɲayi, doroko xora ronden ŋa, moto xora wurunden ŋa, har nan taxu na kitaben xara xaranmoxo siren ŋa, na xarallenmon terendi jikku ke kamma, an nta ken na barni. An do duna dunkonu ɲana me xosono dunan xaxeyen noxondi. Duna dunkonu laxen ŋa, duna dun pi su di, an laxen na ken ɲa di, dina tu yentan ken kamma. An ga munda noxu su ga na koni, an toxon nan koni, i nan jakki, i nan mama non ŋa. An ken ni ke alihala kamma, ku ni jikku loxaxu ɲayi, ku bane he, ku tana ɲani gabe ŋa ni, an ga na tan nan diga ma kamma, bane wase. Ken ni kuna seren na du tanga ku alihala no, ku maxan kuto buru. Ku ni tage jikkunu ayi, jikkunu ani jikku maxa yankanto ɲani, jikku jasanto ɲani, i wa ho laxe, ho buren po laxe ŋuɲini, hadamaren men kane, walla ɲagana, Alla ga na xeer do jamu ɲaŋo da, susu dangani. Dundaraxu, du xoronde, sababu wani nema be ga maxa Alla ga raga nanga. Ko Sufyan ibn Uyayna digame ke ga dangi halle moxo be. أفأمنوا مكر الله. Yelle xa kun butti saxuwa ba. Alla ga saxundindi moxo bure be ɲana ti komen ŋa, an ga na ɲa an ga terene golle buren kamma ba. Xa butten caxu ken ŋa ba. Sere su nta butti saxunu. Alla ga komen golalle maxunu tanjikku buren ŋa, a ga nta ti sere be ga perdiya. An na tu nanti, Allahu subhanahu wa ta'ala be ga da jikku siren kinanga. A be ga da ŋari jaxa tuwaxuyi, manga tuwaxun doro ke londini. A be ga da ŋari jaxa nene, na ŋari jaxa haqqile, na ŋari jaxa uyu, nan xara. An ga daga du koyintaxun do du mugunde, a do jikku buru ku wa hoyindi, ke nema be ga maxa, yella mbutti saxuwa ba, Alla ga nta xudana bakka maxa. Kota yogo an na ro jangiro di, Alla nta xa moxo konno. Kota yogo an na taxu, Alla nta xa moxo konno. A kite salafunun noxondi, hari Sufyan ibn Uyayna digame ke ga he, Mu'tazila non xirisi yogono ani, i ti ga digamu Allahu subhanahu wa ta'ala wari mbalaxundi, sulibu min fahmi al-Qur'an. Al-Qur'ana fahmi Alla di kumay. I ti yogon du banu mbeɲi, a ga na ti alhamdulillahi, a na ti, a ra nta xa kutten timmandini. Hari Suratul Fatiha be, a xulle xulle nga di. Alla da nema ke wutu bakka sondomme ŋa, a da mungundi bakka yi. Kendi kuna, jikku buru wa ni kuyi, sere be ga na ɲa nga nema di, nema be ga xo tuwaxu nema, an nan kilun toxo, Allahu subhanahu wa ta'ala maxa ken nema wutan kamma. Jikkunu yogonu wano ŋa xadi tuwana nga xawana du jikkundi tiya, an na ho kappa maxe. An nan cani maxa ɲaŋaxu na ho ka hantuwaxu ŋa. Maxa ti nke xaraŋundi na nke nta xa xaraŋa. Xaraŋundana jikku heti ke ŋa. Maxa ho ho toxono an ŋuyu noxondi, an ga xawana du munna hati ke ŋa, a ga nta nga dabarni. Ho ka hantuwaxu ŋa, xa an ga da wari na du xoronde, an ga ra nta xa ho kappantuwaxu ŋa, an na tu du xoronde nta gumance ɲani ke ŋa. Sugana nda ko a ti, a xa kullahini na ŋurgintaxuwa na duna kita ti jonkoroxe ŋa. Ha, sere be ga na lahi yage ŋa, an na tullin bunne muɲini ya de. Sere be ga na lahi toxo ŋa, man nan tampiya de. Kendi, jikkunu benu ga no ŋa, a gabe ɲani ga jongini do tuwana mbatte ŋa. Wa Alla ɲagana Allahu subhanahu wa ta'ala ga na xeeri do jamu ɲaŋo da xa sudaŋani, Alla ga na wurgintaxu do timmay moxo sire ɲaŋo da xa daŋani. Ke taxe taxura xa hillandi, digamen ga jonkoyini kebe yi, ke ɲani adabul alimi fi darsihi. Tuwana, an jikkunun dangi halle, an xaraŋundiran xa, mani jikkunon xawa ɲinan maxa do. Mani jikkunon xawa ɲinan maxa do. Awa gelli kun jikkunu i tuwana ngan xawa, na du korosi kundi xaraŋunden bire. Tuwana, an ga na fanke nan tangarni xarlaŋa. An nan du senondi, an nan du sirondi, nan du haramparondi, nan du gemundi, nan du timiliŋondi, an na irancenun londi, an na irancirun londi. Al Imamu Malik, gelli salafunun tuwana xore yogo wa ni ke ŋa. A ɲi a ga konno, walla i ɲi ga konno a xibaren di, nan ta ga na ɲirini hadisen xaranŋen noxondi, a ni du sirondiniya, a ni du moxon gemundiniya, a ni du timiliŋondiniya, faren padise ndaronden dangani. Kendi kuna tuwana nda maxa ɲa, an do iran boxonto ɲa ga rini, iran mexento ɲa ga rini, gelli haranga makatu iran ciru kittani pasike. A ga ma pasike a ɲuriye ke bane basuntay, a ɲi ho senne ŋa, a ɲi ho gemunte ŋa. Xa tuwaxu loxe ɲani, a maxa yanxay ɲani, a ragay mbalaxu moxo bure ɲani, tuwana na ɲi londi maxa, londi iran jasanto londini, iran lixinto londini, iran boxonto londini, iran mexento londini. Tuwana ma jaranga ɲini ke ŋali hala kamma. Farenŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, i da tirindi a ga da dundara xun bexu buru, a ga da bexu, sahabanu ɲogonu kite, min kanu nanti, iran parampara ronden xa yelli ken xa na dundara xu ɲadi ba. I ti faren da geti sere be ga munda, i ra mun nan ciro, i ra mun nan paramparo, ken xa ni ken ɲa ba ti hani, iran ciri ronden ta kendi, Alla harampare ɲana lay ni hi haramparu ɲayi, ken bire keta, Alla ga lay ni ho harampare ɲa, an xa ga Alla dina ke a xidimana, an na iran ciru londi, an na iran gemunto londi, maxa ɲa, an ga golle be yi, an ga golle ke tu bakka soro noxondi. Hillandi ŋa ni kebe yi, an ga na ɲi bakkan kandi, an nan du korosi, duwawunu benu gan xa koni nan ni ko, jikkunu benu an gan xa terni kamma an ni koni, an nan jikkun cirondi, an na an ɲeso ŋa sa katta xarlemmo ŋa, an nan maxa ɲa an dinan citinten na katta xarlemmo ɲa. An ken butte ŋa na ɲa, an dina ŋa na ɲi kutini su, an ken da xarlemmo ɲa wari. An dina ŋa na ɲi kutini su, an ken bay sike xarlampo laxe ɲa. Jani ŋa na ɲi wutini kammu ŋa su, an ken do xarlemmo ɲa na me kamma. Ken pe ti xaralle, xaran moxo daga moxo sire. A do xari xaran moxo, an xaranŋundira, xarallemmo ɲa ga maxa, maxa mungu do nta ketu, maxa mungu day de. فمن العلم أن يقول لا أعلم. Tuwaxu ɲimme me, xaran moxon nanti xarallemma nda nta ke wuretu, nta ke mas'ala tu. Salafunu ɲogondu balu mbe da ko a ti, لا أدري نصف العلم. Nta ketu, tuwaxun taxanden na ya. Ibn Abbas a ti, seren ŋa na mungu do nta ketu, a tanken kamanto xadi. Ken ɲa ni Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ko al Imam al Ajurri, a ga da bagandi moxo be i kitaben noxondi, Akhlaqul Ulama, A ti ga na ti seren da ŋa ni nta ke tu, وجدت برده في كبدي. Na muroyen da ɲaxaliyen tu ni n giji mende ya. Hakke ŋa katu tini, n ke ni annabi ɲimmen xoxone ɲa yi. N ke ni annabi ɲimmen sahaba ɲa yi. A ken na xulafawunu ku naxatiya noxondi. Xa ke su, a ke sigira xore, a ga na katu tini jaabindaana nda, tirindindaana nda, nta ke tu, a ti ɲaxalini a mi ga da muroyin kita, i sondomen di, i da tu nanti bogu laganden noxondi Alla banŋe. O ku xa lenki kota ke, o na simana nanti nta ke tu, ke ŋureni tuwaxu loxoye ɲa. Ken do o na sago Alla, o na fatuwan kini Alla dinan di tonŋu kamma he. O na jaaben kini xaralenmun ŋa alhaala di tonŋu kamma he. O na kitaabu wutu, nan to wi xaranŋundini xaralenmun ŋa, i ga ɲaana alhaala ke be di kundumpe, ken di ke be an ga kinni, an ke ɲimmen ta tu, an ka tunu ken kinni, kinni moxo sire di kan moxo. Sawo be ga ɲa sababu ŋa, xaralenmun po gabe ga kume tuwaxu ŋa, i habanu buri di da wucen po gabe ɲa, nan dagi kini sere i ga saxayi, ken kaman bayi mo alhaala di, an ta ken tu, an ta ho tu, an ta kitaabun tu, tu i moxo sire ŋa, ken lanta xaralen cobe bagandini, sere gabe da sino mani me kontinya, i ga tuwaxu muriye ŋa, i sage katti kanu ŋa xo i ga giri moxo be, a ga hettu ŋarankaxu mbane toxo ŋa saxiya. Bawoni manini, i daga xara sere ani an ta ho tu, a ga nta ho tu, a ra nta tini nta ho tu, a ga nta kitaabu ku benu ti moxo ŋa, ti na soron xaranŋundini kundu ɲa yi. Ken bire, xaralenma do jikku ra nta bakka ken maxa, xaralenma do tuwaxu sobe ra nta bakka ken maxa, o walla ɲaagana Alla ga na xeeri do jamu ɲa. Ken da an xaranŋundira, nta ke tu maxa mungu do ken ŋa. An ga nta ke be tu tanta tu. Maxa du wara ho ŋa an ga nta ke be tu. Soro hilli, kun kamannu, o ni korosi bire noxondi. I ti sere su, a ga ra nta tini nta ke tu, a pare ga ra konne ɲa yi. Bawoni i ga nan tirindi an ga nta ke be tu, an ga konno. An na gare ɲa konno. Sere su ga nta hontu, a ga ra nta tini nta tu, ken ni garante ɲa, a pare ga ra konni ɲa. Sere xa su a ga ra nta ke be dabarini, a ga ra nta tini lanta yi, a pare homborondindini ya. Bawoni an ga ra nta ke be da, an ga na ti lanta dabarini, i na bogu an ke ŋure na kini sere tana yi, xa lanta dabarini, jaxa an ke lanta dabarini, xa an ti na Alla wa dabarini ya, an ga ta an ke na ken po bonondini ya. Ken di, o no du tanga ke alhaala yi, Alla ga na xeeri do jamu ɲa ŋo da su danŋa ni. Abu Hanifa ti, من طلب الرئاسة في غير حينه لم يزل في ظل ما بقي. Sere be ga na ho muru kanan kaxu, an da nta xawa, a tan kaman lini roxeya de. An lini roxeya loxontaxu ŋujantaxunu ke ɲa ya ŋuyun kutten noxondi. A ti gotonten ga ni ke be sere be ga di du tanga, an na lato bakka hinu ŋa hinu benu, naxasinta hinu ŋa ni. An ga nta ke be tu ti nta tu. An ga nta tu an paga kisiya. Ken bire an na tu a tu i moxo sire ŋa. Xa an ga na honko a ga nta xawa ken moxo di, an na tu nanti masibo ɲa ni. Kuna gelli jikku yogo no ay xaranŋundana, a ga na ɲi xaranŋundiran ŋa, a ga n xawa na du korosi kun noxondi. Ken bire o warni taxen taxendi sikkandi ŋa, ken ɲa ga ni jikkunu benu ga n xawa xaranmoxo, a di talibon naxa. Xaranmoxon di talibo xarlan ŋa, in xawa mani jikkunu kamma. A wa gelli kun ŋa, xaranlenmon xaranŋunden ŋa niyen na ɲi an na Alla muriye ɲa kamma. Xa ke xarla tuga do maga bonta telleno. Ke xarla wo do gajaŋe ɲanindi naxa nta telleno. Ke xarla kali xurana na no nta telleno. Sere su ga na ɲa ŋa xaranŋunde ɲaana alhaala do a kamma, Alla n pi ga he, an na tu nanti xaranŋunde ke ni da'wa ɲa yi, amma n da'wa n dabari Alla n pi kamma. Hadamarenmen nan xawa, an tuwaxu muriye, an na ɲa do Alla yi, an tuwaxun cankiyen xa, an na ɲa do Alla yi. Xaranlenmon xaranŋunde, an na ɲa do Alla yi, hi ga na ri ken noxondi, ken cagaterini ya, Alla façon. Ke yani jikku sikkandi, walla taxen taxura sikkandi be, o ga da batten ŋa ke taxe noxondi, xaranmoxon ga n xawa ɲini jikku be kamma di xaranlenmo. I xaranŋundira. Ken di xaranmoxo, an na n xaranŋunde ɲa ti Alla muriye ɲa yi. An na maxa ɲa do dunarankaxu yi. An na maxa ɲa do xalisi muriye yi. Gelli ho ga na ri a ga sabati do ken batten ŋa, ken ne fasanŋontaxu Alla ga da kinan ŋa. Xa an na ɲa do dawan cankiyen ŋa, an na ɲa do tonŋun cankinden ŋa, an na ɲa do tonŋun nan dume ke ŋiɲe kamma, garen nan buruxe ŋiɲe ke kamma. Bo xaranŋundi moxo siren bane na ke ɲaana. An na ɲa do immatonu ku, i tuwanun nan gabo, i xaranbalinun nan loxo, ken ni xeeri ɲa yi, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da ke lamuru ti immatonu ku yi. Baraje be ga ri ni ken noxondi, ken ni baraje an ta ɲemene, ko min dangani duna do laxara. Ken di kuna, hillandin ga ni ke be yi, An na xarallemon xanundi tuwaxu muriyen di. Amma xa ɲi katundi dokko ɲanan ken kitten di, lagarun ŋa ille ŋa na kare. Xarallemon na gare ɲa konno sarano nda kudo i ga katunu bayini xaralanga moxo be. Hakke ken xaranŋundana bure. Ken xaranmoxo bure. Kebe gi dukuno, jane nga kitten di a ga simmana, katundi moxo bure ni xaranŋundi moxo sire ɲa yi. Xarallemon ŋa na ɲille ŋa na kare kun cimmene ya, lenki kota ndangini kan moxo. Lagarun ŋa, araba ɲani kunda ŋa ni ɲaxali kota ɲa yi. Kota be xaranŋe ganta di a ɲani da ɲaxali kota ɲa yi. Kota be taxe ŋa na ɲa di a ɲani da ɲaxali kota ɲa yi. Maxa ɲa ken xaranmoxo ndambe. Xarallemon xanundi katta tuwaxun ŋa. An na ko Alla ga na fasanŋuntaxu be ko tuwaxu muriyen di. An na koni dangani. Alla ga na darontaxu be ɲa tuwano ndangani, an na koni dangani. Noro minbari be no tuwano ngarri taxa kamma alxiyama kota, an na koni dangani. I ga ko seydun buru ŋa alxiyama kota, an na koni dangani. An ni xanundayi, an ni i nene, an na jikku siren koyiya, hibe gan xawa an na ɲa katundi, an na ke ɲa awa katundi hinŋa. Xoma tan na katundi dokkon caxundi, xa heti nan tan na katundi dokkon ŋutu, ma xarallemon ga kanu, ille ŋa na kare, kudo nanti lenkini xarankota ɲa yi. Maga jare yogonu dangani, na garen koti sarono da nanti masaha. Maga jare yogonu dangani, na ngiri sarano ŋa na daga muxu killen noxondi. Maga jare yogonu do murtinto yogonu ga na wara do me batten ŋa. Hakke i ga kanna, i ga na kiɲe xarallan ŋa, xaranmoxo buren do dokkon gi dukkunon ŋa, an ta xarallemon xanundini dina ɲaxa muriyeyi, an ta xarallemon xanundini tuwaxu muriyeyi, a kenni walla jikku a kamma, jikku be ga tuwaxun tu bakkidi, a ga tuwaxu muriyen tu bakkidi, a gi sarno ɲimmenu ɲana sababuyi, i gi xaralem, i remmu magandini kun xaralano. Xaranmoxo na maxa ɲa ke moxo. O walla dingira gabi gabe sere ŋari ni remmen kitte laga, katundi dokko be ga saxa kamma, xore be ga ra yiramun ŋa, hatan mantora be ga da remmen kita, a sondommen ga ranta muɲini. A ɲani alhala no ɲino, o ga ɲi xawara na kumpinu sirondi to ke ŋa. Donc katundi moxo bure, an ta xaranŋundi moxo sire. A kappe xaranŋundi moxo bure ɲa di, a kappe hinu ɲa di, hinu benu ga siren korondini bakka tuwaxu muriyen ŋa. Sikkandi ŋa ni kebe an da xarallemmo, kebe an ga da xanu duda. An na kemme xanu an xarallemma ke dangani bal. An ga da hibe xanu an ɲimme remmun da i ɲi alhala be di. An na wandi remmu ko xa xanu i ɲi ke ŋa alhala moxondi. Xaranŋundana ŋa na ɲi ke moxo di, a na xarallemon darono. Xaranŋundana ŋa na ɲi ke moxo di, a hinnene xarallemon ŋa. Xaranŋundana ŋa na ɲi ke moxo di, a na xarallemon xaranŋundini ya, xaranŋundi moxo siren ŋa, xo a yimme remmu a ga munda i ɲa alhala be kamma. Ibn Abbas kin a suxu moxo bure, i xarallemon da, soro benu ga daga na lini katiya, a ti, أكرم الناس إلي, soro benu ga ni soro daronto ŋa n ke maxa, جليسي الذي يتخطى رقاب الناس إلي. Soro benu ga soro ɲa xandun dampunu katti n ke. A ti kunni soro daru ɲa n ke maxa de. N ke Ibnu Abbas ga n katta, hari siyan banban maxa taxiya, na siyanŋu ɲa yi ni bakka kun xaralenmo kamma, hakke ga daga na lini kattiya. Ken di Ibnu Abbas, xaralenmo benu ga rini kattayi, a di daruwa, xaralenmo benu ga rini kattiya, xeeri be a ga da ra muru i du da, a da ken xeeri a ra muri da. A ti hari siyanŋe ɲa yi nde, i ga lawa da na xata bakkiya maxa taxiya, soro benu ga rini tuwaxu muriya, i na ken ɲa dabarini. Digame ke ri koni moxo tana noxon da ti, soro benu ga rini tuwaxu murinŋa, i xanu moxo bure be gin condo menŋa, siyanŋe ŋa na taxiya, a taxe ke nin torono. Xo a ga na taxi ɲimmeyi, a gin torono moxo be. A ga na taxi ŋa xadi ŋa sampana an daga moxo be, an da taxiya na sampana an daga kundu ɲa yi. Hakke ŋa kun kamannu xanunu. Ken di kuna xaralenmo benu ga daga nan cagene kattanŋa, an nan xawa na xaralenmo ku, xeeri be an ga da xana ɲimme da, an na me xani dangani, kudo i xa na ɲa kumbane xaranmoxonŋa, kudo i xa na ɲa kumbane kanankenŋa. Ken moxo banan ni ani, an na masalalun bangandi da, an na masalalun dalilunun koni da, an na digamun loxondi da, maxa gabondi, mi kilunun ga boga kamma. Taxu tanke ŋa bismillahi sharahna, bito sikki xa do ke ɲana meyi. Ken na tumbugun taxu ɲa ɲana xaralenmanŋa. Ken na simmana i ke na tuwaxun kutten tunu kammo. Ken na simmana i ke na tuwaxun kutten gorin katundini kammo. A bismillahir rahmanir rahim. Ken bane kotti fasare. Ken bane bogu medinde. An ken ga kori ken kinni xaralenmonŋa. A ga daga bito sikki bito naxati yayi. Ken be tuwaxun kutte an ken katunu ken kiɲandini xaralenmonŋa kammo. An na kiɲandi ya xo salafunun ga da xaranŋundi moxo siren dabari moxo be, jikkun kamma, dalilen kamma, digamen de hondinden kamma, digamun po gemunten ga ni kebey, Digamen ma gabo a na hannan xora. Xa digamen ga na gabo a na hangal loxo. Ken ni teppankande ɲa yi gabe ŋa jitini me kamma, ma sugu xurun gabe ɲa ni, i wa jurumini me kamma, i mare maxu ma fofo jidiya, a ga heti timi duro ɲa yi. Walla ɲa ga na Alla ga na xeer do jamu ɲaŋo la xa su dangani. Naxatandi ŋa ni kebe yi, maxa xarlemmo mpaso me yi. Xarlemmo benu ga maxa xarlaŋa, i maxa tu nanti hono a na no ku ɲalli ŋa nke nda nan xoto banu. Yaxa siren nan maxa katta yogo a remmun ŋa, yogo ke lemmu katundi dokko ɲa nan maxa katta kun ŋa. Nenende ɲa nan maxa katta yogo remmun ŋa, forosenden do gumallen xay ɲa nan do digamburun xay jabiye, ke ɲa nan maxa katta yogo ke lemmun ŋa. Xarlemmon duru ŋa na tu nantan di bogu mewure, an na tu nantan ga da hari kebe hasa. An ga jikku siren koyinay, a ne xunte ɲa nan ŋa haraga ma koy laxendi. Sakkati ke kebe an ga da jikku bure laŋa, ken ken ne xunte ɲa nan ŋa hari digame sunta ken. Xa an ga da sirontaxu ke koy kebe, an ga kebe hasana, an ga kebe nenene, dalile su kamma ga he, ken ɲimme a ne xunten nan ŋa, ay me a tu nantan tatteleŋontaxu sire kamma. Ken de xaral moxo, an na ɲandan xaral lemmo, an na nteleŋontaxu i naxa, an na su ɲerondi, an ni su nene, an ni su genge, an ga na sirontaxu be ɲana i durun don me naxa, nan xoto banu ŋa, an maxa ɲa me jondi, sakkati ke ga ken tunu, nantan ken jikku ɲani. Jamu be ga ni jamu nda talibo nda nan duro xoto nan terlo ke ɲa batten ŋa. Gelli xarallemma ŋa na ɲa garini, a ga na bayi an na alihalantu manda bayi. A toyi ya ba gella ga toyi an nan daga a kuni. A bantene a xafun ŋa somburun to terallen buru ɲa ga a kane ba. An na kata tuno a sara nan na tu, a ni remmen baga bakka terallen buru maxa. Lemina nga be wadi a murti maniya, terallen buru ɲanda lemine ke murtindi. A giri habe ŋa a tawa telle xarlaŋa. A ri xaran moxon, a ma kiɲe xaran moxon ŋa. Xaran moxon pajunta di a ri wo a mari wo, a ranta konno sarananda, bawo na ke lemunu li i mari a hajunta di. A ken pajun ni maniya, xaso ŋa na kara i ga haqqe be kinni a maxa kontota. Ken de xaran moxo sire daga moxo heti ke ŋa, xaran moxo sire, xaran lemmo benu ga ngi xaranŋondini. Ho ga na bayi, an nan xawa na yaxe muru ken xarlemma ya manda bayindi, a ga toyiya, xa na giri xa na daga kuɲi, ken na ɲaxaliye ɲaro na sondommen ŋa, a na ɲaxaliye ɲaro na mare mun condomun ŋa, a saranun condomun ŋa nanti jaxa xa kilunŋi i remmen kamma, bari ken bane he, min haqqil muslimi alal muslimi. Muslimen pakke yogo a ni me muslimen kamma, a ga na toya na xanta. Gella ga na ɲi xarallemma ke ga janjure do terallen buru ɲa yi, sarana natu, a ni remmen kaba bakka terallen burun terenden ŋa, gelli alihala su ga noxondi, an na kata tunu, ken bire, xaral moxon nan xawa ɲini, an xarallemon ŋa, an ni alihalanun nagani, an na warti batten ŋa, an na tu i ga moxo be kamma. Ken bire, ke yani taxe be ga jongini xarallemman xa di xaran moxoyi, jikkunu tananu wano a gabe ŋa ni taxe nga mari na ke be maga, o ranta katta nan kiɲe ken cuyi, o taxen naxatandi ŋa ni ke be xarallemman ga n xawa ɲini jikkunu benu kamma. O ga da hoko xaran moxon xibarendi. O da hoko xaran moxon di xarallemmon naxa. Mo ga da ko xarallemman xa sinen payrini joppe. An xa n xawa ɲini mani alihalanu kamma. Ku do an nan katu ɲana xumbane xirisey. Ku do an nan katu ɲana xumbane tuwanay. Ku do an xa na ɲa xumbane ɲamarindanayi. Ma jikkunu yogonu a ɲi, an xa na kuntu an nan teri kamma. A wa gelli kun ŋa xarallemman na xalasiye muru i du dangani xaranŋen noxondi. An nan condommen cenondi, bakka jambaye ŋa. Hoho dambe ga sondommen ɲa mexendini, an na lato bakka ke ŋa. Hasidaxu, aqida buren terende, an na lato bakka kun ŋa. An na tu nanti, xaranŋe ke, a ni yokke ɲa ga rono sondommen noxondi. A misalen na xo salle ɲa yi, sennaxu ga nta seren ŋa, Alla nta sallini, hara ŋa na salle, an calle ken taragene. Ŋiɲa jabandinte, a ga nta maxa, an ga na ta ŋa tihon tippi, tiho ken nta bakka bugu moxo siren ŋa, xa ŋiɲen jabandinte ŋa na ɲi, an ga na soxode huncello kendi, a huntini a huntindi moxo sire. Hadamarenmen condommen ŋa na seno, xalasiyen ŋa na di, sondomme ke seno, hiburen nta di, hasidaxun nta di, xonnaxun nta di, maɲen nta di, maɲe xebunten nta di, sondomme ke ni yokke ay tuwaxu nga rona di. Ken di tuwaxu ke rora ke, a na xo soxante jabandinte ɲa an kamandangani. Tuwaxun ni noro ɲa yi, noro ke ga n xawa ɲini dingira be an xawa senonowa. Faren da ko a ti, inna fil jasadi mudgha. Haten noxondi tin kuntura yogo wano, xa na ken tin kuntura korosi de. Xa maxa ne xay, sere gabe hajun bono do ken korosindi mbalaxu ɲa yi. A ti ken tiyin kuntura ga na siro seren paten di, hate ke mumancu su sirono. Tiyin kuntura ke ga na bono, hate ke di dinkoye di kasahoye, a di gemuye di xebuye, hate ke su bonno a ga few. A ti ke ɲa ni sondomme. Ken di sondomme ke, tuwaxun taxuran ni no ɲa yi. Soxana nga ŋiɲa jabandinte murunu moxo be. Xarallemman kan xawa sondon xalasinte, sondon kisinte, a murunu kundu ɲa yi. Soxana nda ŋiɲa jabandinte muru kudo soxoden nan punti xuntira sire ɲa yi. Tuwanan xa, ma xarallemman xa, an xawa sondon cire murunu kudo tuwaxun na saxura sire ɲa kita. Sahl ibn Abdillahi at-Tasturi, min ulama'i salaf, a ti, haramun ala qalbin. A harami, sondommen maxa, an yadkhulahu nurun. Alla dan ke tuwaxu noron nan ladi, wa fihi shay'un mimma yakrahuhu Allah. A na ɲa an condomme ke, a ma bonten ŋa hinu di Alla ga nta lahini hinu benu di. An condomme ke hinu yogonu ma bonten ŋa di, Alla nta lahini kumpinu yi. A ta haramunten ɲa ni tuwaxun na lo ken condon danbe noxon di. Ken do na faren padi sege fahamuno ke yi, a ga ti ke tiyin kuntura ga na siro, a ti mumanci rono. Sahl ibn Abdillahi Tasturi, rahimahullahu ta'ala, a da ke digame a ko, ken ɲa ni yogo kume tuwaxun cababun ŋa, a sababun cu ni sondommen mexentaxu ɲa yi. Sondommen jangira, hasidaxu, besen xonnaxu, ku ɲa la ni latondi bakka xo ga ni sondommen ɲa yi. A gan xawa na go jikku bure ɲa ga sondommen bonondini, o na lato bakka yi, walla ɲa ga na Alla ga na xeer do jamu ɲaŋo da, no wari jaxa xalasi sobe yi na sondon cire kino. Hillandin ga ni kebe yi, seren ni honnan xayaxu ɲa tuwaxu muriyen. Lenki kotan ŋa xarallemmo, i teŋenten taxa xaranŋe de, nanti honnan xayun teŋenten taxa xaranŋe. Duna ho ga su su maxa, naburu muriyen po ga su maxa. A su jare lenki, hari i ga ma kille kita, i ga telle do kammun killen ŋa, i nan daga do jin kamma killen ŋa, hari i ga nto xadiya. Limana gankaxu moxo bure yogo kamma, ti Alla rage ɲa ni na lo ji kamma, ji be an ga ro na kamma, wuru ho be ga kamma, gelli gelli an jonŋaru ŋa, an ŋa tu nanti, a masibo ɲan xora, a masibo ɲan gaba di nan ta kisiyen ŋa. Ken da ɲimme an dan du kini halakiyen ŋa. Lenki honnan xayen po gabe, nan teŋe katta duna yi, na lato bakka Alla muriyen ŋa, ken ɲa n po gu sondommen po gabe di, har sarano ɲimme. Bawoni ken ɲa ɲa sababu i ga kayiti lono lemnan buccunnu ŋa, a na ɲi wa xaranŋen cigiran ŋa. Ke be gan xawa nan xara, a ga xaranŋen cigiran ŋa, an ga ma teŋendi xaranŋen cigiran ŋa, an ga na wara duna muriye ɲa, ken katunu xaranŋa kammo. Honnan xayaxu ke, o nan duro xoto, o na xarallemon teŋandi katta xaranŋen ŋa, gelli hari ga ma xotu i na jikkuntu, i no lada siruntu, i no mare muntu, i no axaxuntu, o hinne moxo bire moxo i na kentu, kumbane xirisu hari tuwaxu ganti maxa, i na tere jikku sire ke kamma. Hakkati su ga dangina ŋa maxa dunŋe, an pakkatinu ku ga dangina ŋa xaxu ti honnan xayaxu, nan daga taxu, getonun di waraga minne do sugi terinkaye, a do kacca buru do menjan buru sukkallen maxu, sunkay lammante ma fajirin callo nga dan coxi, an na lato bakka kun ŋa. Ken cabu danganiya, salaf nu ɲogon du balu mida xanu xarallemman da, an nan tunŋarankaxu xarallemmaxu ŋuccen noxondi, kudo an nan bogan care debendi, an nan maxa suxuleti hinuyi, min maxan cuxulati hinuyi, a ga n bagandini bakka tuwaxu murunden ŋa. Al Imam Al Khatib Al Baghdadi rahimahullahu ta'ala, kitabi kallanŋunte wa maxa, a toxo ŋa ni Ar Rihla fi Talab Al Hadith. Axinu, ken dangiyen palle sikkandi ŋa ni kebe, bire ho be Alla ga da kinan ŋa. A ya ga nan cemben pakken ŋa, a ya ga nan kiteyen pakken ŋa, xaranmoxo do xarallemma su xenpe ken ŋa. Lonci be an cara nan cemben ga ni ken ɲa yi, a ga kinnan ŋa, an ɲaxen nan maxa yogo kamen ŋari, nan ɲaxen boga ɲimme godo ku tammidi. An paba semben pakken ga ni kebe, maxa danginda di, ken bire, lasame ke rini ken ɲa yi, tambol lini ken ɲa di, moxon konnen lini ken ɲa di, kusu halle na ɲa gara konnen ŋa, kusu halle na ɲa hammin ŋa, kusu halle na ɲa jangiron ŋa. Ken di Alla ga da kebe newondi an da, an nan xenpe ken ŋa, an cemben pakken ni ken ɲa. Soninkon da ken ɲa ko nanti, sere su ga di, an na itten kutunu an cigen xenpa ɲa yi. An ga n xawa na kebe kutu an cigen xenpa ŋa, an ga na tanta dangini ken di, sege lini ken ɲa di, jongoli lini ken ɲa di, xenne lini ken ɲa di, xose lini ken ɲa di. Ken da an ga n xenpe an cigen pakken ŋa na xoso, kisiye na ken ɲa di. Yatiramu benu semben ga n caranandi, ku ɲa rondi. Texunu benu semben ga di, batunu benu do xalibu benu semben ga di, a ga da ku ɲa xobo, an na ku ŋutu, an nan daga tuwaxu murutiya, Madama tuwaxu muriyen ga lawai ɲana tiya. An na ɲaxen pogu, mbogu. An punu kappallen banna kebe a ga hogumintallini. An paba korinte ke gari, i xenpo ke di sago, i haqqe ke be ɲa, an na ɲaxen lo ken di, an nan kari, an bire moxo sire, an na ken dabari. A na sara nan tumandi, a na lemmen tumandi. Walla ɲagana Alla gana xeero jamu ɲaŋo na xa su dabari. Al Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ti, لا يطلب أحد هذا العلم, ke tuwaxu sire sunta murunu, بالملك, tunka ɲigaxu muri moxo. Nanti na tunka ɲigaxu muruwa, sere maxa ken dabari de. وعز النفس, a do na du xorondi do tuwaxu murunden ŋa. Sere su ma dabari فيفلح, a kaman ga da taxen kita abada. Sere su ga da tuwaxu muru ti bugantaxu, du koyintaxu, hogumaxu muri moxo, a da na ɲi fesentaxun do i makitendi, an ga na i moxo su yi, nanti an na tuwaxu murunu kundu ɲa yi, a tan kamanta tuwaxu kitta, a muru ti dumaxa yan xayi ŋa, Alla na tuwaxun caxan kamma. Naxatandi ga ni kebe yi, xarallenma do xaranmoxo su, be su na du na ganiyen dabari, hoho dambe an ga di. Halale, an nan bire ke ŋa, an nan lato bakka halame ŋa. An ɲige ho, an mini ho, an ɲeti ho, an taxura. Xaranmoxon do xarallenman cun xawana ken korosi. Hoho dambe o ga hataji nayi. Harame ŋa na birise, an pinun noxondi. An paten pay bire na yayi. Hate ŋa na bire harame ŋa, ken pate xo Sahl ibn Abdillahi At-Tasturi rahimahullahu ta'ala ga da ko moxo be, a haramunte ɲana haten kamma ma sondomen kamma, tuwaxun noron na la noxondi, Alla kute njaxasinten da birisanten ga di. Kende kuna, xarono o du korosi, o no du nagani, o yige honun cenne, o mini honun cenne, o ga na ti senoye, o ma ti senoye labaye, o na da lato bakka harame ɲayi. Amma ga ni ho haramunte ga di. Maxa ncarna likkindi hoyi, a ga telle harame muru. An kelle mine xa, an na maxa ho haramunte muru. An taxura ɲagani ba, an ɲige honu ɲagani ba, an mini honu ɲagani ba, xaran joguranŋu benu an gan xawa na du de matiya xaranŋen noxondi, xalibu ɲagani, bukunu ɲagani, tehunu ɲagani, kundi menu xawaranu, i ɲi hoyi ho halalinte, kusuni tuwaxun curumade ɲayi, i ga ma ɲa ho halalinte ŋa, a tora ɲana xaran lemman kamma. Karagandi ŋa ni kebe yi, xaran lemma, an na lato bakka i gan paraxun ŋa. A do yige honu benu ga ɲana sababu i ga hakkile lampundini. Tuwaxun da sabatindi nanti yige honu yogonu wa di, i na hadamarenmen pakkile lampundini ya. I na hadamarenmen munguyi xore ɲari ti na hadamarenmen ŋa. O lenki dan ke yige moxo bure be ga di, tangande ŋa lampu o maxa. A sababun kite to yige moxo bure ɲayi. A do yige honu cugandindi mbalaxu. Xa yige honu benu ga munguye ɲari ti noyi. Yige honu benu ga hakkile ɲa jasandini la lampundi. Yige honu benu immenu ga hate ɲa xasondini. I ga jangiro kasa pullitini soronŋa, jangiro daxanto litini soronŋa. O na lato bakkiya, o na yige honu cugandi. Ku benu tuwano ŋa ra ko nanti, i wa hakkilen kumunu, i wa hakkilen cirondini. Ku ŋa no ŋa, ke sabatinte ɲani ti tuwaxu ŋa. Xa o no o yige honu benu ga mundani yiga. O no rakken cago ɲiga, o nto du korosi. O na ille gilli nan daga modi nun cegata ti hakkilan nasi. Ken be dalile ganta kamma muma, modi lemme ɲimme di wuyu ɲa, an da fofo to are mungal honga, ken katuno hakkilan nasi dabarni kammo wana kinan ke ŋa ke ga gajene tay. Modi ɲimme hay taxunu, hari Alqur'ana ke aranta xaranŋa xaran moxo sirenŋa, an ken na giri nan daga xali sinkini kenŋa, tana jaxa yimmen dabaran lemunda, sinen jaxa yimmen ɲani kenŋa, i benda ken kita, i benda ken ɲiga ɲana tuwana ɲayi. Ken do gano yige honun korosi, tuwaxu ŋa da kebe sabatindi, i tiremu ɲogonu wadi, i tuɲe, yige honu ɲogonu wadi, an ga na yille katta kitabu ŋa yi wa bangandinanda nanti, kun yige honu na hakkile ɲa jasandini, i na hate ɲa lampundini, i na hadamarenme ɲana xawuyen ŋa, i nan cimmay moxo bure ɲari tinanga, an cimmay kumunte, hakkila jarinte, hakkile ke siroye, i na ke ɲa xudana bakkayi, o lato bakka kunŋa, xaran moxo do xaran lemma su. Ɲerundingani kebe, ken kamparaxu, xaran moxon do xaran lemman cuna lato bakka kenŋa. A na hate ɲa torono, a na lampuye ɲaritini, a na hakkile ɲa xotondini. An ta xawa serenga ɲini, nampuno kiyen do wuron ka xumantenŋa lerunu segi nampuno kenŋa. A na lerunu segi bane a xenxe, an kama xo ga da ko o taxu yogonu di moxo be, gellan kama ŋa na tandume sine bira kundunŋa su, koto kota lerunu segi, gellan lemina xuman patiye, an da 20 sine a ɲa xenxondi. Kendi 20 sine, bakka tandume sine noxondi, 40 ke sine, ke ɲan toxo, Ken ɲa na an ŋalla n battun ŋa. A ya na an duna rampajunun ŋa. A ya na an pofo dambe. An na tu nanti ken di, nan dangi lerinu ku segi di masibo xore ɲa ni an danŋa ni. Gella ga na ɲi an ga n katta na ho yimme bogu ken ŋa, a ga nta n paten torono jangiron karan ŋa, an na ho bogu an xenxon ŋa. Sere be ga na lahi, yagen po liŋen ɲigana, an na tullin bunnen xamu ɲini ya de. I be ga na lahi tuwaxun ŋa, an ta na kitta haten tumayi ɲa di, an ma lahi yaxan kawa yi, an ma lahi xenxan xuso yi, an ken kama lahi yage ɲa yi tullin bunne ga nta di, a xa ma jigi nanti ken xawa ɲaana. Ken bire taxen po naxatandi, a ya ga ni ho lagaren ŋa, ken ɲa ni xarallenma. An da n xara moxo naxa, an nan xawa mani ɲaana. Man nan xara moxo, man na ɲi jikkunu a nan ɲa an da n xara moxo naxa, xa na tere kun kamma, kun ni hinu wa yi, xarallenma su an ga n xawa natu, sakka o ga jonko i katta ku madrasa ro ɲi ŋa moxo be, xarallen cobe su n xawa na ke tirindinde rondiya. O na ta n xawa xarallenma su danŋa ni, yerdan billa ga hoho dabarini an ga tuwaxu muriye ɲa tabe, an na istikhara dabari. Istikhara ni maniya, na Alla sawara, na muru Alla maxa nan kanda katta ho sobe ho sire. Ke ya ni istikhara. Istikhara ŋure heti na sere tuga n dagaro kompendi, hara kamanta bakka jaman calluyi, an ta maren xantande, an ken da sima ken do xeeri wa bakka ken kompe da an ken da ba. Awa Alla kute noxondi, an ken da simma na do xeeri ɲa n bakkanda. Istikhara n peti na sere tuga, istikhara n peti sere na dabaranda. Digamu wa nangi konno, an ke ɲimme do Alla naxa, bawoni Alla ma ginge wari do sere naxa. Mare menta Alla maxa, sere ma sara, ma sere sara, sumpuran ken ta maxa, o su na kome ɲa yi. A di holla kenŋu ɲa su kane, xa din kiri na xa jaabi. Istikhara ni duwa ŋa ɲa yi. An da Alla sawara Alla, n xeeri nun pilli, n da n ke xara muriye noxondi, tuwana be ga ni jamun tuwana ŋa n da n kanda katta i nan daga tuwaxu murane, maxa mungu ken ŋa, ke kundun xawa xarallenma su, an na istikhara n dabari, an ga n xawa tuwaxu murunu tuwana be. Tuwana be jikkun ŋa xebu, tuwana be tuwaxun ŋa xebu, tuwana be siraxun ŋa xebu, tuwana be dugu tigitiyen ŋa xebu, tuwana be Alla n gollen ŋa xebu, tuwana be ga Alla n pinun kamma, an ga na Alla ɲaga nan maxa gemundi ken tuwana n dambe yi, an na tu nanti ke ɲa ni tanŋuta hana ŋa tuwaxu muriyen di, a ya ni maxa gemunta gumancen ŋa. Xa su heti nanti ke be su ga da jiba xempana nan xawa na tuwaxu muraya. A su heti nanti ke be su ga da baki xore ŋutu na kitabun do qalbul ladi, an nan xawa na tuwaxu muraya. Ibnu Sirin a da ko rahimahullahu ta'ala ti, إن هذا العلم, ke tuwaxu be xa ya xe ŋa yi kundu, دين, Alla n batte ɲa ni de. فانظروا عمن تأخذون دينكم. Xa ga n xawa xa dinan lagana sere be, xa da kun kamannu korosi kuna de. Ken da an ga n xawa tuwaxu murunu sere be, an na ken kaman korosi, an na istikhara n dabari, an na a sawarande muru Alla yi, a nan kanda katta tuwana yi. Tuwana be ga ni tuwanu siren ŋa, jikkun ŋa maxa, tuwaxun ŋa maxa, xalasiyen ŋa maxa, du tigitiyen ŋa maxa, Alla n komaxun xebunten ŋa yi, hara ga na ɲa ga ma xebay xa Alla n komaxun ta gumancen po gaben ŋa yi, an nan daga tuwaxu muru ken maxa, sere be ga na daga soxo maren di, an na tigan kitta, an na soxo hon siren kitta. Xa sere be ga na soxo data ɲa di, i be ga na soxo kankaran xulle ɲa yi, an kaman putiniya, xa an do ho soben ta bakka, an do hon ta bakka. Ken ɲa ni salaf nun du banun be, i ɲi i xaranmoxonun korosiniya, i billa ga xaranŋullen joppana. Ken dangen palle hillandin ga ni ke be xaranlemma, an nan xaranmoxo daro. An nan maxa an xaranmoxo raga xo an me lemma ɲa ga ni. An nan maxa an xaranmoxo raga xo sere xa hu yogo. An ga na daro, na a buɲa, na a takken kinayi, ken ni ho wa yi na ha be ga maxa, a ra wa na ha ke kinna ŋa. I ti, إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما. Xaranmoxo, a do dogotoro, ku hilli, i ra nta n jarana jarandi moxo sire, ke ra nta tuwaxu moxo sire, tuwaxun bo siren kinna ŋa noxudun xullaxun kamma, an ga mi darowa. An ga ni darowa ni, ken bire an na kata a kitti maxa, kite moxon po sire. Xa na mani simmana, an xaranmoxo, yaxa bure ɲaana maxa kattay, an ga na wara an ta kuɲini, an ga na wara an ta darono, an na xilli toxo xore ke yi, an na roxono jaman naxa, Alla wa xoxo ɲaana yi, ken la wa noxudun xullaxunu kan moxo nan ken xaranŋundi tuwaxun po siren ŋa. Salaf du ɲogon du banun be ti, إذا ذهب إلى شيخه، كان إذا ذهب إلى شيخ, i ti ku ɲa i ga na i katta xaranmoxon ŋa, i na sadaxa ɲa bagandini yella Alla ga ni maxa gemundi xaranmoxo siren ŋa. I yogono xadi nda i telle. I na ti Alla, nda ŋa an ɲaga de, hadamarenme ma timme. Nda ke xara moxo sugandi, ŋa tu naxa siyu ŋa yi de. Xa Alla nda ɲaga an na naxa siyun puxundi ŋa, na maxa ne xay ŋa roxono, ŋa kumene tuwaxu mun naxa ŋa. Xaramoxo ke, a lebunu, a jikku buru, a xawuyaxunu, a xa jikku loxaxunu ku yogonu, yelle Alla ga na kun muxundaŋa, ku do an na maxa ne xay, ku do an na maxa awa a noxi maxanta laga. I yogonu du banu be ɲi ke ɲaɲana, i ɲi xaramoxonu darono daronde ndey, hari nday taxuni jommena na kitabe ɲilla, a yillande ke xannen ŋi yaxunu. Al Imamu Shafi'i, jaxa ga na xebu ke tuwaxu noxondi, xaruna terinka, a xaramoxo ni Imamu Malikiya, a da mani ko, a ti, كنت أصفح الورقة. Ɲi kitabi deru mulli ɲillana Maliki jondi, صفحا رقيقا, yillandi buccinne, na mulli ɲillana, هيبة له لئلا يسمع وقعها. Kudo hari kayiti ke sihe xanne, a maxa mugu, nga yagunayi, nga da daro, nga mundana a takken daro. Ken ɲimme ani al Imamu Rabi' a ga da ko a ti, i ke ma ɲi sagono na mini i xaramoxo jondi. Imamu Shafi'i a ga hayindini katiya, hakke i ga kannayi, hakke i ga darono, hakke i ga da a takken kinayi moxo be. Hari na jiɲa wutu na mina jondi, ken peti hi kabante xaramoxo roxonden ta di, xa yagunowa, ji ke kudatindi xannen na maxa bogu, a gi hayini xarallemmo menaxa, i wa kannati kenŋa. Ken ɲa na al Imamu Sha'bi, al Imamu Shu'ba, a ti, i ga na sere mugu, sere be ga di xaranŋundi harfi bane Alla kitaben noxondi, a ti, كنت له عبدا ما حييت. Ɲana dangani kome ɲayi nin toxo nga birene. A ya ga din xaranŋundi harfi bane. Noxu yogo a ti, ما سمعت من أحد شيئا, ma demi na tuwaxu su dambe muru sereyi. A ganta nga da kama ɲandu dangani, kama ɲigoyi, ni du ɲanga kaman dangani, komeyi, hakke a ga da ke mun naxa be ɲanginda, a ga roxo roxo nganta xa mungunu do ke mun naxayi, nganta fisiri ŋallaxunu. Kende xaramoxo, an na daro darondi moxo sire, a ga dan xaranŋundi kebe, a roxo a gabowa, maxa fisiri ŋallaxu, an na duwa dangani, a dan ken duwanŋe, a kite salafunu ɲogonu noxondi, kuɲi sadaka ɲa bagandini hari xaramoxonu kara halle, nanti kenŋa, i da ɲa i xaramoxonu dangani kudo baraji a dangani. I xaramoxonu mare murtinto, i ɲi kun naganiniya, i ɲa xafariye muruni danganiya, na Alla ɲagi dangani. Ko lenki kiye ke, ken ni howayi, nan kusa mungu xaramoxo ngollunŋa, ken kusa ɲaxo howayi, na ɲaxo sanda, a xa sababu ɲana a ga tuwaxu ndugutandini serenŋa. Axinu, ke su dangi halle, jikunun po gabe ɲana no hibe ga jongini do xarlemman di i xaramoxo naxanŋa. Karagandi nga ni kebe diga moxo sire, kuɲindi moxo sire, hayindi moxo sire. Maxa tin xaramoxo da, manin cigitanga da ke dabari. Manin cigitan ke ɲimme ga leti lenki. Manin cigitan ke ɲimme ga mari hale lenki. Man na ɲimme ga da ke kono dangana an ganta dabarni. Kuni honu ay loxi maxantan digamu ɲani kuyi, darondin digamu gani kuyi, darondin digamu eti kuyi, xarallemma gi telemondini xarallemma, xaramoxoyi. An ga na ku ko xaramoxo ndangani loxi maxantan digamu ɲani an ta xawa an na ku ko. Xarallemma, jiku be tana ga no an gan xawa, an nan du ma jikundi ti kunŋa an xaramoxo karanŋa. Xaramoxo ŋa an xaranŋundini sinen xaranŋunden pa joppene. A hay digame konno, jaxa an ke ɲi, an ke ŋa ken digame wuretu. Jaxa an ke ɲi, an ke ŋa da ken masala xara. Xa ga na joppata na wara kane. Na koyey nanti, kebe an ga konno nke wa ken tuwa. A ra wa ɲana kappa maxa gomunte go a maxa, an pay kumene kenŋa. A ra wa ɲana jikullo xa ku ɲana ndan ke moxoyi, xa ga digame kebe konno hara ga na ɲi an ga tuwa. Hara ga na ɲi an ga da tanga. Kuru an na terinka, an na ɲaxo an pa muku muguta hana hana ɲayi kundu. Kuru an na terinka, an na ɲaxo an pa i na hanya murunai. A ra wa ɲana na hoyo go joxa kamma lagarunŋa, an ga ŋara kane, a ma ɲi ken konno, a na ɲan ken ta ken mun naxatu, an ta ken na, ken xeri tu. Ata ibnu Abi Rabah, salaf nun tuwana xore wari, bal i na ken kontini Makka fiqhin tuwana xoro ɲani. A ti ke ga na hari lemine ɲamugu a ga digamen konno, i ga digame ke tu. I na terinkana an ti noxo gelli ma ga di sara, i bada ga ma digame ke mugu abada. I na terinkana na ɲaxo, i hayna ha xore ɲamuruna di, hara ga na ɲi i ga da digame ke tanga i ga wure tuwa. Jaxa tuwano, i ga ɲa tuwana ŋa, i ga jiku sire be kamma, on xawna yaxe muru ke ŋa siri siri. Kendi, An xaramoxo ga kebe konno, an ga di, an ga tuwa, an ga da ɲa, an ga da tanga, maxa wara kane a konnen di. A ga nan tirindi nan tanda ke wo hulane tanga, gella an ga da tanga, maxa tinda tanga. Bawo ni hora wa ɲina maxa, ma koni moxo yogo wa ɲina maxa, an ga na tanda tanga, na xusa toxono, an na kume kenŋa. Maxa ti xadi ma tanga, a na ɲanda tanga, bawo ni an paga da gare ɲa ko, ken da koni moxo sirenni maniya, a ga nan tirindi ho yantu wa xungadi. Tadangane o xaramoxo lahi na muga ŋa lenki. Lahi an na an terinka, an na koni moxo n kono dangani. An ga na terinka, a ra wa konnanda koni moxo, a ra wa fasardi fasari moxo, a ra wa saxundi saxundi moxo, a na ɲi ken moxo, an ken ma ɲangatu, ken di kuna, an ga bira hibe tanga, a ga nan tirindi maxa ti ma tanga, an na gare ɲa ko. An ga na tanga, maxa tinda tanga, an na walla, a ga ɲa konno koni moxo be da an pay kumene kenŋa. Xa ta dangani na munda na muganŋa, o na mundo nan terinka, o na mundo nan xannen muguwa, an na kudi meno xawaranu ko, kuna gelli hinu ɲayi, xarallen mangan xawa na du jikkundi ti kunŋa. An da an kappalle monnaxa, i ga na ɲi xaranŋen noxon da, an na digamen ŋara, an na halla hayen ŋara, an na kaccan ŋara, ho ho ganta jongini xaranŋe ke an na lato bakkayi. Kunni honu ayi, i ga masibo litini xarallen manga. Kebe gani digamen ta xura lagaren ŋa, o gan xawa konno, ken ɲa ni madrasa mbera. Xarallen manga madrasa mberandi. Ken ɲa gani xarallabe an ga di, an nan du tanga taxunu xarallan kompo laqqen ŋa, xarallan bahi xore laqqen ŋa, an ta dungene rono xarallan noxondi. Xarallan bahi xoro laqqu benu sakka i tukkanto ŋa killu ɲayi. An na lo noxondi, an na tuwaxu muru, maxa giran carano ŋa, an ga telle taxu xarallan laqqen ŋa, a na ɲanta tuwaxu muriye. Faren do kaba killen xannin taxen. A xankin nan ke xarallan taxi laqqe, xarallan laqqin taxe, sakka xaralla ke ga na i kille xore laqqe ɲayi. An pagaro killen xannen taxe be, faren ga da kaba. Maxa ri xadi, an ga an kappalle munŋa, an ga digamunu i kundo xaranŋe ŋa me. An ga yogo digamunu yogo torondi, an ga soyini ti do ke xaramoxon do xaramunden ŋa me. An ga suxule tanayi, an ga daga na liye yogoyi, xaramoxon do xaramunden ŋa me. Madrasa mbera, xaramundira mbera, an na takken daro, an na tu nanti, nonni tuwaxu murira ɲayi, tuwaxu murira be, Jibrilu gari a ga ɲi tuwaxu muriye ŋale halanu, benu jonginten ga salle, muslimaxu ngombonŋu ŋa, a do limana gankaxu ŋa, a dan ken bera be, a do faren ga da me ɲi no, a ga da jikku be kini no, an xawa xarallen ma suna ken me jikku kini madrasan di, an na ken me jikku su kini an xaramoxo xarallan xaramundiran ŋa. Nan taxu taxundi moxo sire, nan terinke xaramoxon da terinkandi moxo sire. Ke sura way kitene, an ga na ro xaralla ke yani, ke sura way kitene, an ga na golli ti hadisi ku yani. Walla ɲaga na Allah ga na xeer do jamu ɲaŋo da xa suda. Digamen ga be ɲana ga jongini kuyi, taxe mari na keme baga. Watini o sikire, هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.